Ahoi, näitan teile täna siis, kuidas teha lühikesele küünele keellakkimist, näitan teile, kuidas aparaatset maniküüri teha puuriotsikutega ja siis näitan veel, kuidas keellakki peale kanda, milline oleks enam-vähem õige kogus, kuidas keellakkimist teha, isegi siis, kui sa teed hooldust, ja siis näitan kassi silma ning räägin natukene ka siis juurde siia nendest struktuuraluskeellakkidest, mis on siis Ritsi uus innovatiivne rubber base ehk siis rubber aluskeellakk, mis on siis vedelavam kui klassikaline rubber aluskeellakk ja valgub hästi kiiresti paika. Olen viimasel ajal palju rääkinud ka oligomeeridest ja monomeeridest, ehk siis nagu monomeerid on siis midagi, mida võiks sisuliselt tootes olla pigem vähem, siuke 20% ja ütleme siis oligomeere 80%. Oligomeerid on siuke nagu võib-olla siis ütleme, mitte isegi võib-olla, vaid oligomeerid ongi nagu siis nii-öelda veidikene nagu turvalisem ja võib-olla veidikene nagu kallim koostisosa kui versus monomeer. Monomeerid ja oligomeerid peavad koos käima, nad tekitavad siukse polümeervõrgustiku, mis siis nagu tagab sulle väga hea püsivuse küüntele. Kui monomeerid, kui toote siis nii-öelda sisu läheb monomeeride poole kaldu, siis üks kuulsamaid monomeere muide on Hema, mis tootes on, kui toode läheb monomeeride poole kaldu, siis ta üldiselt on pigem selline kiirelt murenev, tekitab palju kuuma tunnet, õhumullid tekivad alla ja kui on toode väga monomeeride poole kaldu, siis UV-lamp peab olema ikkagi väga kvaliteetne versus, et kui sul on natuke kvaliteetsemad tooted ja oligomeeride poole kaldu, siis natuke annab see lambivalik, oligomeerid annavad sulle andeks lambivaliku nii-öelda, ütleme siis nii. Aga alustame siis tööga. Kasutan alati puupulka. Puupulk on siis klassikaliselt minu jaoks tähendab per klient, ehk siis, et kui ma selle töö teen ära, ma kasutan seda, kui naha peale on läinud või puhastamiseks, aga kui töö lõpeb, siis ma viskan ta minema alati, et see on ühekordne töövahend. Ja ma teen alati selliselt, et ma lükkan küll küljega ja siis ma lükkan ka natuke otsaga. Ma tahan, et mul nahk oleks lahti, aga see peab kõik käima hästi malbelt, hästi tagasihoidlikult, selliselt, et klient praktiliselt isegi mitte ei tunne. Sest me ei, ütleme siis kunagi seal 2000-ndate lõpupoole, ütleme 2010 niimoodi, oli seal selline koolitustel ikka alati räägiti, et ikka jõuga, mida rohkem, seda uhkem, aga tegelikkuses on see, et sul ei ole vaja selle kliendi küünevalja nüüd lükata teab kui kaugele ja teab kui kõrgele ja et ei ole vaja neid nagu üles pumbata nii-öelda, et peaasi on see, et see küünevall on siit plaadi küljest lahti, et sa saad siin puuriga korrektselt tööd teha, et kui kuskilt midagi takerdub, siis lükka natuke veel, et see puupulk saaks vabalt siin ringi käia. Ja nüüd, kui te mu küünt vaatate, siis minul on päris korralik tiibnahk, see valge läbipaistev nahk on siin tiibnahk. Mõnel kliendil kasvab seda rohkem, mõnel seda kasvab vähem, minul isiklikult kasvab seda küllaltki palju. See tähendab seda, et kui nüüd sina teed aparaatset maniküüri, paned siia materjali peale, aga sul juhuslikult jääb väike jupp seda sama valget nahka. Mul suure tõenäosusega seda nahka on kasvanud ka siia ülesse, aga me ei näe seda palju, see on kõige nüüd nähtavam osa sellest, aga ta tegelikult kasvab siia igale poole. Ja nüüd, kui sina teed enamus, mis me aparaatselt teeme, on see, et 45-kraadise nurga all. See on üks kõige sagedasem, mida enamus küünetehnikud teevad sellise 45-kraadise nurga all ja lõikavad selle naha siit tagant küünevalli juurest läbi ja siis võetakse tavaliselt kas viil või poleer ja poleeritakse see küüs karedaks. Aga kuna eriti poleerid ja viilid on tegelikult ju otsast parajalt töntsakad, nad ei ulatu siia küüneplaadi juurde. Küünevalli juurde, sorry. Ja tihti peale võib juhtuda, et siia nurka näiteks jääb väike tükike või siia kuskil jääb väike tükike nahka või siis kuskile siia, te panete mulle materjali peale, ma lähen pesen käed ära. Järgmine hetk on see, et see nahk, see tükk nahka, mis siin on, see saab veega kokku, ta pundub. Nüüd ta lükkab siis selle nii-öelda, see pundub, ehk siis ta lükkab ju kõrgemale, siis see materjal jääb natukene nagu lahti. Järgmine kord, kui ma lähen käsi pesema, mul on juba rohkem seal ruumi, sinna mahub rohkem vett, juba rohkem
suureneb ja ütleme nädalaga löövad küüned siit tagant poolt lahti ja hakkab niimoodi piu-piu. Või teine variant, mis on veel üks väga sage variant, on see, et küünetehnikud hakkavad puuriga töötades kasutama tasakaalu küüneplaadi pealt. Ehk siis nagu põhimõtteliselt, vaata, kui sa teed küüsi, sa hoiad kliendi sõrmest kinni, siis sinu tasakaal peab tulema sinu enda käest. Ehk siis sa, kas või see sama, mis me internetis oleme näinud, kiiviga tehakse näiteks või vutimunaga tehakse, et see oleks päris hea nagu asi, mille peal ennast tunnetada. Ja mida paljud siis teevad, ongi see, et nad vajutavad puuri siia küüneplaadi peale ja võtavad tasakaalu siit küüneplaadi pealt nagu ja siis suruvad suhteliselt tugevalt siia küüneplaadi peale. Aga mida sa pead ju küünetehnikuna teadma, see lunula siin pool kuu on nii õrn, ta on beebi, ta on nii õrn, eriti pöialdel, et kui sa siin 45 kraadiga ja surud ka, siis siia tekivad punased randid ja kui siia tekivad punased randid, siis küüneplaat on kahjustada saanud ja kui küüneplaat on kahjustada saanud, number 1, oletame stsenaarium, number 1, sa oled puuriga teinud natuke rohkem, kui oleks olnud vaja, siin on punased randid, nüüd sul on monomeeri põhisem toode, natuke soodsam otsa toode ja sul on kehvem lamp, siis kuna see toode ei kivistu korralikult läbi ja need monomeerid jäävad üksikult sinna uitama, siis nad tekitavad küüneplaadil, nad jäävad nagu nii-öelda reaktiivseks, ehk siis nagu väga aktiivseks, siis see punane osa, mis sul siia on tekkinud ja nüüd need vabad monomeerid, mis ei ole leidnud endale paarilist ehk oligomeeri, kellega teha seda võrgustikku, vaid on jäänud üksi siia uitama, siis nad teevad nii palju kurja, et nad võivad küüneplaadile tekitada keemilise põletuse, ehk siis kui paljud meist on näinud seda, et see punane rant, mis oli enne punane rant, on nüüd alt valge ja tühi. Vot nii, ehk siis kriitilise tähtsusega on hoida lamp värske kogu aeg, osta endale pigem tugevamad lambid. Üks väga hea näide, kust aru saada, kas lamp on hea ja nagu kvaliteetne, tal on väga mürkjas lillakas valgus. Et mida heledamaks läheb nagu see lambi valgus, kui sa paned selle põlema, pluss, et kui lamp läheb ka nagu ütleme siis ajas heledamaks, et kui on mürkjas lillakas, siis on lamp hea, on üks väike häkk teile siia. Aga ühesõnaga, puuriga töötades siis tuleb võtta tasakaalu sinu enda käest versus, et sa vajud liiga kliendi sõrme peale. Ja see on üks kõige tavalisemaid asju, mida ma üldse koolitustel igal pool näen, et mugav on võtta kliendi käe pealt tasakaalu versus oma käe pealt, aga üritage ennast nüüd ümber harjutada. Ja alustame siis, ma näitan teile, kuidas ma seda teen. Et ma olen siin juba ühe küüne ära teinud, mul on veidikese tolmune, ma kasutan leeki, siis punase otsikuga leek, see tähendab seda, et ma umbes kasutan 12 000 pööret ja ma kasutan kõigepealt alguses siis forwardit ja siis pärast kasutame reverse'i ehk siis see F ja R, mis on siis puuri peal ja küüs pooleks. Ja nüüd mul ongi, et ma võtan siis enda sõrme pealt toetuspinda ja kuna mul on nii palju tiibnahka, siis esimene round, mis ma teen, peab olema suht koht õhust. Vaadake, et praktiliselt tolmu ei tulegi, näete? Sest et teate, mis on? Te peate mõtlema selle peale, et see tiibnahk on nii palju kõrge siin küüneplaadist, et kui te hakkate jõuga külje pealt sisse minema, siis te lõikate küüneplaadi sisse. Ma olen seda ise teinud, tekivad sellised pikivaalud, sest et sa ei saa edasi, sa jääd takertud kinni. Ehk siis esimene kiht alati pigem õhust. Teine kiht natuke madalamalt õhust. Ja kolmas kiht siis vastu küüneplaati. Kuulake häält. Juba tugevam hääl. Aga mitte väga tugev. Et sellist häält ei tohi tekkida, kui te teete küünepuuriga. Sellist häält ei tohi tekkida. Hääl peab olema selline. Polegi häält. Võt. Et hääl peab olema selline. Ja mina isiklikult täna, ütleme nii, et 5 aastat tagasi ma veel pooldasin väga sügavat küüne valjalustööd, aga täna ma enam seda ei poolda. Selle tõttu, et pole vaja küüsi üle töödelda ja mikrohaavu tekitada, sest et keellaki
nagu ma enne just rääkisime nendest monomeeridest, siis kurinahad, need monomeerid on allergeenid ja kui sa tekitad mikrohaavu palju kliendile, siis ütleme nii, et allergiad on kiired tulema pluss põletushaavad. Nii, teeme siis teise poole ka, nüüd ma kasutan siis reverse'i. Endal on hea teha. Ja samamoodi jälle esimene raund on õhust ja siis teine raund läheb natukene juba nagu küüneplaadile lähemalt ja kolmas kord olen siis küüneplaadi peal enam nagu juba natukene niimoodi, aga põhiliselt ikkagi hoian tasakaalu siit sõrmest versus ma hoian tasakaalu. Siukest häält ei tohi tulla, kui sa sellise häälega teed, siis sa tead, et sa oled liiga tugevalt küüneplaadi peal. Nii, nüüd üks suur viga ka, mida paljud teevad küünetehnikud, eriti kes on paremakäelised ja tulevad siit poolt alla. Vaadake, kui te teete küüne külgi ja see on üks tavalisemaid asju, mida ma näen, on, et kui sa tuled siit külje pealt, tuled siit ja tahad siit külje pealt teha, siis suurim viga, mida sa saad teha, on see, et sa käid siit selle koha pealt vastu küüneplaati. Näete niimoodi. See ei ole hea. See teeb need eriti parem külg, sest siin on teil eriti palju jõudu. Jälle samamoodi see tasakaalu küsimus. Mida sa tegelikult pead tegema, on see, et sa tuled siit lõpeb küünevall ära selle koha pealt. Ja nüüd sa tuled naha peale. Ja sa ei puutu mitte kordagi küüneplaati. Mitte ühtegi korda küüneplaadi pihta ei tohi siit külje pealt minna. Okei, ma olen päris karmilt, aga ütleme, et see päris, eks ta nii ongi. Sest et üks sagedamaid vigu, mida küünetehnikud teevad, on see, et nad tulevad siit jõuga alla, tekitavad siia väga punased randid, pärast on kliendil siit valus, tal on hästi õhukeseks läheb, see küüned hakkavad narmendama, mõrad tulevad siit sisse kiiremini, materjal lööb siit millimeetri pealt lahti, sest et sa oled, ja see on siuke koht, mida sa palja silmaga tihti peale ei näe, hästi sage on, et just siia kohta tehakse väga tugevat, sest sa tuled siit jõuga üle ja sa vajutad, siin on see suur padi, eks ole, sellel leegil või mõned kasutavad isegi nagu bulletit, sa tuled siit jõuga alla ja selles kohas on hästi punased, siuksed väiksed siin küüne ääres, väiksed kriipsukesed sellised, aga hästi punased. Ja nüüd, kui see kasvab, siis ta võib tekkida onfülüüs, küüs lööb siit lahti, materjali ei haaku enam ja küüned löövadki külgede pealt lahti. Kui sa küsid, et miks mul materjal lööb just külgedelt lahti, siis see võib olla see üks põhjus, miks sul materjal lööb just nimelt külgedelt lahti. Teine variant, miks sul materjal võib külgedelt lahti lüüa, on see, et see tiibnahk on puhastamata. Need on kaks siukest suurimat põhjust. Et alati, kui sa nagu küüsi teed, et siit lõpeb küünevall ära ja tule maha. Tule maha ja vastu küüneplaati enam rohkem ei lähe. Ma olen sellest rääkinud ka blogipostitustes. Ja järgmine häkk, mida sa saad teha, on see, et paned puuri hästi madala pööretega käima. Seda ei saa teha siis, kui sul on hiinapuur. Hiinapuuril puuduvad väga madalad pöörded ja hiinapuuril puuduvad ka väga kõrged pöörded. Hiinapuurid hakkavad kuskilt niimoodi pihta ja teevad umbes nii palju ja kõik nemad, kuigi sul on täis spektrum seda lülitit seal, siis nende kiiruse hakkab umbes niimoodi ja lõpeb sealt. Et aga õige puur oleks niimoodi, et ta käib ikkagi väga madalatel pööretel ja väga kõrgetel pööretel. Ja osadel puuridel on erinev, kui sul on väga kvaliteetne puur, siis mina ütleks niimoodi, et praegu ma ütleks 5000, eks ole, pane endale seda kiirust peale, aga kui sul on väga kvaliteetne puur, siis mõnel juhul isegi 3000. Ja nüüd ma teen siit eest hästi madalate pööretega, käin siit küünevalli eest ära ja karestan küüneplaadi ära ja seda ma teen ka siis, kui on küünehooldus, sest et ma tahan kindel olla, et seda tiibnahka ei ole üldse küüneplaadi peal. Ja siit poolt tulen siis vastu päeva. See on põhiline, kõige suurem murekoht on tiibnahk ja sealt edasi üleviilitud küüned. Vot nii. Nii, okei, ühesõnaga. Põhimõtteliselt siis selline ta võiks olla. Siit ma peaks tegema palliga. Ma ei käi siia sisse, ei vaata, et oleks, kas ma olen väga sügavalt teinud, kas mul on hästi sügavalt see tehtud. Täna ma enam sellest ei hooli. 5 aastat tagasi väga hoolisin, kõik pidi olema siin viimase peal lõpuni välja. Täna ma enam ei näe seda
vajadust, et küüned peaksid olema täitsa pundunud ja punased. Tagasi juurde ja pigem nagu, et ikkagi maniküür peaks olema turvaliselt tehtud. Veretäpike. Olen saanud. Kasutan hästi palju aparaatset maniküüri, mulle endale väga meeldib see. Sest et siis nahad ei hakka narmendama pärast kliendil nädala jooksul pärast hooldust. Teeme väikse kuju. Ühesõnaga, nüüd kuivatame küüneplaadi, kasutan siis selleks Ritsi Prep and Solution siis vedelikku ja kuulake siis, kuidas te peate küüneplaati kuivastama. Vot nii, alati tuleb küüneplaat ära kuivatada täiesti kriuksuv kuivaks, et saada kõik õlid välja. Kasutan Prep Steppi lisaks, et enne ma nüüd puhastasin kõik tolmu ära, nüüd ma kuivatan. Ja seda Prep Steppi võib siis kasutada suhteliselt julgelt ka niimoodi siin üle küüneplaadi, et ei pea jääma küüneplaadi ulatusse nii-öelda. Nüüd, kes tahab, võib kasutada primerit või bonderit. Mina isiklikult kasutan Ritsi Mega Base'i, see on mu lemmiktoode, sest et sellega on hea, et oletame, et kui sa teed kõik 5 küünt ära ja ütleme, paned selle nail prep'i ära, siis kõigile 5 kohe korraga see peale panna, ta kinnitab selle puhastamise ja kuivatamise ära, et see on minu see lemmik 5 küüstja on see aluskeel. Nii, panen hästi õhukese kihi ja ütleme niimoodi, et ma panen küll 60 sekundit siis, panen 60 sekundit, nii, ja nüüd siis paneme järgmise kihi. Järgmiseks kihiks ma kasutan siis struktuuri, kõik värvid on väga toredad, 10, 9, 8 on väikese sädelusega, õrna siukse sädelusega ja siis siit edasi tulevad siis sellised, need kõik on väga ilusad toonid. Kõik on siuksed, mis sobivad suhteliselt hästi. Ütleme nüüd kõige klassikalisem toon, mis väga hästi kõigile sobib, on see number 5 ja number 4. Ütleme, see on natuke siuke külmem, see külm toon. Tavaliselt need 2 on siuksed, mis on hästi populaarsed ja meeldivad nagu kõigile. Aga siis, mida sa võiksid teha on see, et alati, kui sa hakkad toodet peale kandma, siis tõmba alati pintsel suht pudelikael hästi jõuga vastu pudelikaela kuivaks. Nii et sa füüsiliselt näed, et ta on nagu siuke sirge ja tugev. See annab sulle sellise võimaluse, et sa saad mugavamalt toodet peale kanda ja pintsel ei lähe kohmakaks, sest tihtipeale üks viga, mida paljud küünetehnikud teevad, on see, et pintslid on liiga kohmakad ja siis tundub, et toode on ebamugav peale kanda. Aga see on üks siuke häkk, mida sa saad teha, et siis tooda paremini. Ja ma teen, see on soovitus, ei pea seda tegema, sellepärast, et me paneme suhteliselt õhukeselt toodet peale, aga mulle meeldib kasutada seda väikest pintslit. Ritsil on siis nail art pintslid, mis on väga, neid ei pea lõikama, vanasti sa issand jumal ühtegi head nail art pintslit ei olnud, siis pidi kogu aeg neid lõikama, pluss tal on nii hea karv, ta on pehme, sellega saad teha igasuguseid disaine, kõik võimalikke prantsuse maniküüri, siis seda värvi peale kandmist perfektselt ja head numbrid, millega on nagu igapäevatööd head teha, on 7, 9 ja 11. Need on siuksed head numbrid, mis sobivad nii ornamentide tegemiseks, prantsuse maniküüri tegemiseks kui ka siis perfektse töö tegemiseks. Ja nüüd ongi siis, ma tõmban jälle pintsli ühe külje hästi tugevalt nagu kuivaks vastu pudelikaela ja kui vaja on suurem pintsli või suurem küüneplaadi pind on, siis võta siit pudelikaelalt värvi juurde vajadusel. Aga kui me teeme lühikesi küüsi, siis pigem väga õhukeselt versus silmnähtavalt paksult. Hoia natuke aega pintslit siin küüneplaadi peal, lase tal veidike valguda ja ma hoian õhus. Ma ei pane plärtsti vastu küüneplaati, vaid hoian õhus. Lasen valguda natuke aega ja siis tõmban õhust ette. Ja see on kõik, rohkem ei panekski. Näete? Väga vähe paned seda ehituskeeli peale. Ja ma jaotan ta laiali küüneplaadile. Ja jaotan siis laiali selliselt, et kui ma näen, et mul on siin 1 millimeeter seda materjali, ma panen pintsli õrnalt siia sisse ja lükkan vajutades teda külgede peale. Teate, mis on aamen kirikus või? Kui sul on haav, siis keel läheb alati sinna haava peale. Nüüd vaadake seda valgusvihku.
Valgusvihk on see, millega mina kontrollin oma tööd ja kui see valgusvihk on suhteliselt ilus ja ümmargune, siis ma tean, et ma olen oma töö teinud hästi ja võib lambi alla panna. Põhimõtteliselt on niimoodi, et kui teil on kliendil väga-väga lühike küü, siis täiesti suvaliselt, ilma et sa peaksid oskama seda šablooni panema, ilma et sa peaks seda lõikama, suruda siia nagu küüneplaadile lähedale, pane nii palju vastu, kui saad, pane nii palju vastu, vaata mul isegi praegu täiesti viltuse, et ära üldse mõtle üle, pane ta nii tugevasti, kui saad siia küüne vastu ja sikuta jõuga see nahk, mis siin ümberringi on, sikuta jõuga see nahk alla, et ei tekiks seda naha mumpsu üles, et ei läheks vastu nahka ja siis panegi seda keeli veits üle ääre, ta ei pea isegi tulema siit nagu selle külje pealt üle ääre, aga pane nagu natukene kas või siit üle ääre ja viili niimoodi, et sa jätad selle ääre natuke kõrgemaks selle kunstmaterjaliga, siis saavutad selle, et küüned ei löö otse lahti. Kui sa teed ikkagi modelleeritud keellakki, hästi palju küsivad, et kas sa äärt kinni ei panegi. Kui modelleeritud keellakki puhul üldiselt väga ei peagi panema sa äärt kinni, sest modelleerimine annab ise nii palju nagu seda tugevust. Ja nüüd ma teen siis, näitan teile, kuidas ma siis sellist asja saavutan siin. Ritsi värvid on siis 90% on väga hea katvusega, katavad ühe kihiga, katavad õhukese kihiga, minule meeldib panna selliselt nagu lainetavalt, ujuvalt värvi peale. Kodutegijad, kes te olete ja te teete küüsi, siis katsuge vältida seda, et te teete akna ääres neid küüsi, et te teete kuskil UV-valguse ääres neid küüsi, sest see rikub ära tooted. Ma hästi sagedasti kuulen seda, et kodutegijad näiteks teevad tööd akna ääres ja siis kõik tooted kivistuvad näpu vahel ära ilma. Ja see, kui näpu vahel tooted ära kivistuvad, sa ei näe seda kohe, vaid sa näed seda järgmine hetk, kui sa pudeli lahti keerad, et tükid on see on üks tavalisemaid probleeme, millega mulle hakatakse märtsikuus umbes hakkab see pihta, siis hakkavad kirjad tulema, et hei, tellisin toote, tükid sees, aga tegelikult on tihtipeale see, et haruharva, kui toodetel, praktiliselt ma ei teagi sihukest olukorda, et tükid sees tooted tulevad, see peab olema nagu siis, sest vahest on see, et sa tellid toote, teed ta lahti, samas UV-valgus, just nimelt märtsist kuni juulini on UV-valgus väga-väga intensiivne ja siis isegi juba lahti keeramisel, kus sul on toas peeglid ja suured aknad, siis juba kivistub toode sul silmnähtavalt ära. Nii, ühesõnaga, üks kiht, kõik kaetud, õhuke kiht, kõik super. See on siis 288 Costa Chic, see on üks läbi aegade üks populaarsemaid kollektsioone ja mitte siis populaarne mitte küünetehnikute seas, vaid just nimelt klientide seas. Kliendid üldiselt on Costa Chici värvidest valivad kõige enim ja kõige sagedamini värve. Nii ja siis kasutame kassisilma. Ritsil on siis väga palju uusi efektseid kassisilma lakke ja katsetame siis. Ka on lisaks olemas uued magnetid, terve suur valik, kõik on väga tugevad magnetid, mida ma siis ise kogesin alles hiljuti on see, et magnetil on väga suur vahe. Mul on mingist vanast ajast AliExpressi magnetid, mingisugune 10-15 aastat tagused klassikalised, need kandilised ruudumagnetid ja siin üks vahe tahtsin omale sõbrannale küüsid teha ja polnud Ritsi uut magnetit, katsetasin ja no ütleme nii, et vahe on. Nii. Ja sa ise füüsiliselt saad näha, kuidas see magnet siin toimib ja kõik. Ja võikski nii jätta. Nüüd on siin siuke mõnus selline äge helk on sees, näete. Ja mina kasutan kleisi. Ma ei tea, mul on see kleis on nagu vanast ajast. 2 toppi, mis on siis nagu hästi elassed on Brilliants ja Miracle, need on nagu siis isegi, kui sul on mingid keerulisemad kliendid veits. Ja siis UV kaitseblokaadiga on siis Extra Shine ja siis Protection ja Absolute Top on siuke klassikaline ja Ultra Shine on siis hästi vedel, kui sulle meeldib hästi vedel, siis Ultra Shine on see, mida sa tahad.
Ja üks sagedasemaid küsimusi, mis veel küsitakse, on, et kas ma võin pärast viilida küüsi. Kui sa oled teinud modelleeritud keellakki, siis võib, aga see viil peab olema alati rohkem, kas 180 või rohkem 240. Et mitte kunagi ei tohi teha 100-kritise viiliga keellakkimist ega ühtegi viilimist keellakkimises ei 150 ega 100. Alati ainult 180 või ülesse poole maniküüri viil, et ei mingit seda, et mida tugevam, seda mugavam. Ja võid pärast modelleeritud keellaki võib viilida küüsi õrnalt veel nagu korrektseks kujusse ja näitan teile veel ka, meil on üks väga tore õli, mis on väga hea mandlilõhnaga ja see pisike õli maksab ainult 2,50 € kliendile kaasamüügiks, ülimõnus ja taskusse panna, väga hea lõhnaga, taastab kõik ilusti ära, siin on jojoba, mandel, see on üks tunnustatud küüneõli maailmas ja lõhn on ka imeline, nagu see Kalevi komm. Yes, tšau, bye!